Үтүө күн буолуохтун, күндү истээччилэрим, көрөөччүлэрим, күндү Сахам сирин дьоно. Мин бүгүн эһиэхэ ковид ыарыыттан хайдах дьиҥнээхтик көмүскэнэр туһунан кэпсиэҕим. Бу ыарыыбыт биэһэнчэ сылга кэллэ. Экология кэхтиитин, айылҕа алдьаныытын кытта сибээстээх, ол иһин өтөрүнэн ааспат ыарыы. Производство тохтоотоҕуна биирдэ экология көнүөҕэ. Оттон производство тохтуур кыаҕа суох, тоҕо биһиги мала-сала суох кыайан олорбоппут. Уонна дьоҥҥо тоҕо эрэ өйдөбүл үөскээтэ хайдыы диэн да бу комфорт элбээһинэ диэн. Комфорт улаатыыта хайдыы диэн буолар. Хайдыы диэн айыылар тыллар этэллэринэн буоллаҕына салгын ийэ кут күүһүрдэ диэн буолар. Ол олох атын. Атыныга эттэххэ ис турук, киһи ис туруга бөҕө буолуута. Дьэ бу билигин ийэ куту кэпсиибин. Бу манна мин хайдах атыыбын уруһуйдаатым бука диэн баалаамаҥ, худуоһунньук буолбатахпын. Дьэ бу киһини уруһуйдаатым, бу киһи турар. Вот. Бу буоллаҕына аура, ымыт курдук буолар. Бу сиинэ өҥнөөх бу аура. Бу салгын кут диэн сахалыыта. Дьэ ийэ куппут бу турар. Бу чүмэчи курдук бу прямоугольник бу ийэ кут. Киһи ийэ кута төһөнөн ыраас, оччонон олох уот курдук күүскэ умайар уонна кэтириир. Уонна арыычча уһуур буолар. Ити ойууттар, удаҕаттар, алгысчыттар кэннэ бу ийэ куттара улахан уонна сырдык буолар. Дьэ бу ковидпыт иччитэ бу кыһыл уруһуйдаатым, кыһыл харандааһынан. Бу кып-кыһыл бу туох песочный часы чаһы курдук сылдьар бу ковид иччитэ. Кини бу ийэ кут иһигэр киирэр. Киһи ийэ кута күүстээх буоллаҕына, ковид иччитэ киирдэҕинэ уокка кумааҕыны бырахпыт курдук умайан хаалар. Оччо киһи бу ковидынан ыалдьыбат. Хаамай-хаамай күүстээх дьайыы барыта ийэ кутунан барар. Буор кутунан буолбатах. Көмүскэни көмүскэлэй туоллахпына. Вот. Дьэ бу ровно бу сылдьар. Чүмэчи иһигэр песочнай чаһыы. Биһи төһө үҥэбит, махтанабыт, сүгүрүйэбит иччилэргэ, оччонон бу ийэ куппут уот буолан буолуох күүһүрэн умайан таххар, оччоҕуна ковиду ковид иччитин уматан кэбиһэр. Туох барыта иччинэн кэлэр, ийэ кутунан кэлэр уонна ийэ кутунан дьайыы сүрдээх түргэн уонна судургу боростуой буолар. Дьэ ийэ куппутун хайдах хараастыыбыт? Ийэ кут ыраастынар үһэ күстэргэ махтаннахха.